Jah know, yes, mi peeps, yes, mi peeps. Yuh nuh know wah? Mi haffi go really mek di people. Yo, so mi a do di ting and mi a talk to unu. Eh? Mi a talk to unu and mi waan unu understand and mi waan unu see. 'Cause mi nuh tell lie, yuh know. Every day inna unu ear, yuh know, unu nah see, yuh know. Mi told unu seh Andrew Michael, Lord and Savior Holness, is bringing Jamaica to first world country. Hey, look yah. Everybody inna Jamaica now a collect return tax money. Yuh know seh a foreign di man a bring, a only foreign alone people go and a get dem ting deh. A whole Jamaica di man a gi weh money to. All a who donate and pay taxes and these things. So, hold on. People nah see di good tings weh di man a do. Eh? And every day unu get up, unu just a pressure di man and deh pon di man and deh pon di man. Jesus Christ. Right now, every walk mi walk, people deh pon dem phone a sign up fi get money. Whether inna yuh account or yuh waan get it a Western Union or whatever, or whatever. Which other government or prime minister ever do dem deh ting deh? Di man gi unu Razorpay. Di man, hey, di man put out every effort fi black people happy and comfortable. And yet still unu a juk out di man yah, juk out di man yah. Jesus Christ. Yo, unu tan so, black people. Yo, a now unu see seh di man is our Lord and Savior. Yeah. Yuh see how much people a collect money through Jamaica? Wah more unu waan di man fi do? It look like unu waan di man tek up PNP attitude and walk a unu yard and just a dash money and food and sitten inna unu. Unu go look work and set unu bloodclaat self. 'Cause if unu nuh contribute to NHT and NIS and dem ting deh, unu nuh achieve money. A dat's why man tell unu bout prosperity. Put unuself inna position fi betterment. Jesus Christ, Andrew, mi rate yuh, fuck mi boss. Look pon dis. Third term! Bumboclaat! Bossy, just keep calm. Yuh a do good. Bossy, mi tell yuh something. Yuh see, all a weh yuh a do a go down inna record. So when dem tek up it, yuh saw wah deh inna parliament? When di man a show yuh back to how long di people dem tek fi get Razorpay and, yeah, look yah now, Bossy, mi a tell yuh. Jah know, yuh a God. Memba mi tell yuh, bro, God, our Lord and Savior, Michael Andrew Holness. Yeah, man, a yuh a hold Jamaica until death. Memba mi told yuh. Third term! Landslide di boss a win. Watch and see. Memba, yuh know. Now, come back to Up Boss and seh, Up Boss, yuh know seh a real ting, a yuh a prophet, youth. 'Cause mi a see it and unu nah see it, yuh know. 'Cause unu blind to goodness. Jamaican black people dem blind to goodness. Unu gwaan go run back a Mark Golding, unu bumbohole, unu nuh see unu a idiot. Wah day mi see dat deh bwoy deh, Kartel lawyer, seh him gone down a Portland go meet di people dem. A him a go represent di people dem, yuh know. And mi hear people dem deh back a him a ask him fi Kartel. Mi bloodclaat! PNP system mash up. So, a Kartel di people dem rate. A nuh di man weh a represent di community. A nuh him dem waan see. A Kartel. So mi a try fi tell yuh seh, dem deh likkle pussyhole deh nuh have no value. Yuh nuh see it? Straight show. Third term! Boom. Easy, Miss Vaz, 'cause yuh know, no likkle fly by day and pitch by night cyaan test yuh. Yuh hear mi told yuh, dem deh pretty road deh, yuh just sweep dem out. Memba mi, straight show one a dem bloodclaat. Right deh so. PNP, unu do dis and beat mi. Do dis and bloodclaat beat mi. Labourite, if unu know seh a real ting mi a chat, touch up yuh heart. Touch up yuh heart. Straight.